Wow, lihat teman-teman, ada keranjang. Saat kita mencari mobil-mobilan, wih, lihat, ada tutup warna hitam. Kita akan buka. Lihat, sampingnya banyak sekali mobil-mobilan. Wih, kita akan buka. Satu, dua, tiga. Wow, lihat. Wih. Wow, mobil polisi PJR kita ambil. Mobil polisi Rismob Intel warna hitam. Wih, kita taruh semua keranjang ya. Ada mobil polisi angkatan laut juga ada. Taruh semua keranjang. Ini juga ada mobil polisi Porsche 911. Mobil polisi patroli teman-teman. Kita taruh semua keranjang. Ada mobil polisi PJR. Keren. Kita cari lagi mobilan. Wow, lihat, ada tutup warna hitam. Kita buka teman-teman. 1, 2, 3. Mobil polisi militer angkatan darat. Ada mobil polisi Sabara Polda Metro Jaya. Lihat. Wow. Ada bus sekolah warna kuning teman-teman. Matanya berkedap-kedip. Di dalamnya ada warna biru hitam merah teman-teman. Wih, keren ya. Kita akan taruh ke keranjang. Ada pula mobil truk tangki. Wih, bagus. Kita cari lagi. Let's go. Wow, lihat, ada wadah warna abu-abu. Kita buka. 1, 2, 3. Wih, keren. Bagus sekali teman-teman. Mobil polisi silver, mobil polisi warna hitam. Keren. Kita taruh semua keranjang ya. Ada mobil polisi silver. Ada mobil ambulan warna merah. Ada mobil polisi mini warna hijau, warna hitam, serta warna putih. Keren. Kita ambil, taruh semua keranjang. Kita cari lagi. Let's go. Wow, lihat, ada tutup warna biru. Kita buka. 1, 2, 3. Keren sekali. Ada mobil konstruksi warna kuning dengan kaki warna putih. Ini ada mobil mini car juga teman-teman. Wih, ini warna merah, ini warna putih. Wih, bagus. Kita ambil, taruh keranjang. Ini juga ada mobil pemadam dan mobil ambulan. Kalian kalau ada mobil seperti ini harus minggir ya. Ini ada mobil pemadam kebakaran juga. Kita taruh semua keranjang. Kita cari lagi. Let's go. Wow, lihat, ada tutup warna coklat teman-teman. Sepertinya ada isinya. Kita buka. 1, 2, 3 teman-teman. Keren sekali teman-teman. Mobil polisi patwal melantas.
mobil City Guardian, mobil bus Basuri juga ada teman-teman. Wow, lihat kakak sudah taruh semua main keranjang. Saatnya kita main Let's go. Lihat kakak sudah taruh jalan panjang ini supaya kita bisa bermain. Wow, ada bus Basuri. Keren. Bagus sekali. Ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Mobil konstruksi juga ada. Mobil polantas, polisi lalu lintas teman-teman. Mobil polisi patroli. Widih. Ada mobil polisi PJR juga ada. Mobil polisi dan ambulan warna merah. Wih, keren. Wow. Mobil ambulan warna putih. Ada mobil polisi warna putih serta merah. Wow, 1, 2, 3, let's go. Wih, keren. Mobil City Guardian. Let's go. Mobil polisi silver. Mobil polisi Polda Metro Jaya. Mobil polisi Satreskrim Intel warna hitam. Polisi militer PM Angkatan Darat. Mobil polisi warna hitam. Mobil polisi Angkatan Laut. Truk tangki juga ada teman-teman. Wih, ada mobil polisi mini warna hitam, warna hijau, serta ada warna putih. Wow, coba lihat kakak perhatikan. 1, 2, 3, let's go. Wih, keren. Ada mobil bus sekolah teman-teman. Lihat matanya berkedap-kedip. Di dalamnya ada warna biru serta merah. Wow, bagus. Mobil polisi PJR. Wow, keren. Let's go. Mobil polisi Porsche 911.
Itu yang terakhir, jangan lupa like and subscribe dan sampai jumpa. Dadah.